Latur. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Viðskipti. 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 Undirstöðu. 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 Sofandi. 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 Dagbók. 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 Hæfileika. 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 Stykki. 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 Hósti. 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 Latur. Latur. Draga úr. Draga úr. Grunn atriði. Grunn atriði. Viðskipti. Viðskipti. Undirstöðu. Undirstöðu. Sofandi. Sofandi. Dagbók. Dagbók. Hæfileika. Hæfileika. Stykki. Stykki. Hósti. Hósti. Venja. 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 Æðislegt. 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 Hlut. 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 Blása. Blása. Blása.
Blása. Jafnvægi. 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 Nagli. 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 Röð. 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 Lif. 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 Aftur. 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 Ættingi. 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 Venja. Venja. Æðislegt. Æðislegt. Hlut. Hlut. Blása. Blása. Jafnvægi. Jafnvægi. Nagli. Nagli. Röð. Röð. Lif. Lif. Aftur. Aftur. Ættingi. Ættingi. Samningur. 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 Inntak. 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 Gildi. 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 Blokk. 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 Umræðu. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Loki. Loki.
Loki. Loki. Haf. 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 Máttur. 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 Samningur. Samningur. Inntak. Inntak. Gildi. Gildi. Blokk. Blokk. Umræðu. Umræðu. Í staðinn. Í staðinn. Á bak við. Á bak við. Loki. Loki. Haf. Haf. Máttur. Máttur. Mikill. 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 Fagna. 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 Eiturlif. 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 Smiður. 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 Tilfinning. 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 Staðbundin. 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 Uppbygging. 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 Endurtaka. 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 Tvöfalt. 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 Mistakast. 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 Mikill. Mikill. Fagna. Fagna. Eiturlif.
Eiturlif. Smiður. Smiður. Tilfinning. Tilfinning. Staðbundin. Staðbundin. Uppbygging. Uppbygging. Endurtaka. Endurtaka. Tvöfalt. Tvöfalt. Mistakast. Mistakast. Hrópa. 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 Þreyttur. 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 Þögn. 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 Eðli. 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 Heilsugæslustöð. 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 Yfirborð. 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 Skemmtun. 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 Rusl. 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 Efni. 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 Vasi. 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 Hrópa. Hrópa. Þreyttur. Þreyttur. Þögn. Þögn. Eðli. Eðli. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Yfirborð. Yfirborð. Skemmtun. Skemmtun. Rusl. Rusl. Efni. Efni. Vasi. Vasi.
Sjastmiðin. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Forvitin. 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 Meðaltal. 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 Hætt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Öðruvísi. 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 Teiknimynd. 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 Satt. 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 Gestur. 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 Sjastmiðin. Sjastmiðin. Annars staðar. Annars staðar. Forvitin. Forvitin. Meðaltal. Meðaltal. Hætt. Hætt. Nú þegar. Nú þegar. Öðruvísi. Öðruvísi. Teiknimynd. Teiknimynd. Satt. Satt. Gestur. Gestur. Vefja. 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 Tilhera. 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 Frekar. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á.
Íttu á. Saltur. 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 Vatn. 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 Rétt. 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 Áhrif. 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 Eiður. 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 Stela. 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 Vefja. Vefja. Tilheyra. Tilheyra. Frekar. Frekar. Íttu á. Íttu á. Saltur. Saltur. Vatn. Vatn. Rétt. Rétt. Áhrif. Áhrif. Eiður. Eiður. Stela. Stela. Uppgötva. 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 Undra. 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 Stigi. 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 Sýnishorn. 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 Raunverulegt. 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 Þóku. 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 Öðlast. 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 Þykkt. Þykkt.
Þykkt. Þykkt. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Helvíti. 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 Uppgötva. Uppgötva. Undra. Undra. Stigi. Stigi. Sýnishorn. Sýnishorn. Raunverulegt. Raunverulegt. Þoku. Þoku. Öðlast. Öðlast. Þykkt. Þykkt. Halda áfram. Halda áfram. Helvíti. Helvíti. Dropi. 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 Himin. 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 Hátt. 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 Hápunktur. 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 Kafli. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Herra. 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 Kerti. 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 Heppnast. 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 Sjúkdómur. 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 Dropi. Dropi. Himinn. Himinn. Hátt.
Hátt. Hápunktur. Hápunktur. Kafli. Kafli. Hér að framan. Hér að framan. Herra. Herra. Kerti. Kerti. Heppnast. Heppnast. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Viðvörun. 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 Hvar. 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 Sal. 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 Skjal. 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 Kastala. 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 Svæði. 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 Viðgerð. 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 Grunnur. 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 Gera. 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 Breið. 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 Viðvörun. Viðvörun. Hvar. Hvar. Sal. Sal. Skjal. Skjal. Kastala. Kastala. Svæði. Svæði. Viðgerð. Viðgerð. Grunnur. Grunnur. Gera. Gera. Breið. Breið.
Þunglindi. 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 Hrár. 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 Mikið. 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 Milljónir. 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 Ríkisborgari. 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 Klefi. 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 Framundan. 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 Dögun. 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 Tapa. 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 Passa. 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 Þunglindi. Þunglindi. Hrár. Hrár. Mikið. Mikið. Milljónir. Milljónir. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Klefi. Klefi. Framundan. Framundan. Dögun. Dögun. Tapa. Tapa. Passa. Passa. Sterkan. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Hugrekki. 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 Ákveða. Ákveða. Ákveða.
Ákveða. Tíma. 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 Þjóð. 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 Landamærin. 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 Stöng. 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 Merkja. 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 Rautt. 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 Sterkan. Sterkan. Brjóta saman. Brjóta saman. Hugrekki. Hugrekki. Ákveða. Ákveða. Tíma. Tíma. Þjóð. Þjóð. Landamærin. Landamærin. Stöng. Stöng. Merkja. Merkja. Rautt. Rautt. Vísvitandi. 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 Þótt. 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 Vakandi. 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 Verð. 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 Úlingur. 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 Tilraun. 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 Veðurfar. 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 Stoltur. Stoltur.
Stoltur. Stoltur. Heil. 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 Vista. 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 Vísvitandi. Vísvitandi. Þótt. Þótt. Vakandi. Vakandi. Verð. Verð. Úlingur. Úlingur. Tilraun. Tilraun. Veðurfar. Veðurfar. Stoltur. Stoltur. Heil. Heil. Vista. Vista. Skordýr. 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 Forðast. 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 Andardráttur. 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 Sársauki. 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 Umfang. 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 Reynsla. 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 Hveiti. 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 Samskipti. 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 Höll. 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 Svara. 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 Skordýr. Skordýr. Forðast. Forðast. Andardráttur.
Andardráttur. Sársauki. Sársauki. Umfang. Umfang. Reynsla. Reynsla. Hveiti. Hveiti. Samskipti. Samskipti. Svara. Svara. Meða. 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 Þétt. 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 Árás. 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 Fyrirtæki. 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 Fjársjóður. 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 Sljór. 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 Óvart. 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 Tækni. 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 Staður. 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 Meða. Meða. Þétt. Þétt. Árás. Árás. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fjársjóður. Fjársjóður. Sljór. Sljór. Óvart. Óvart. Einn. Tækni. Tækni. Staður. Staður.
Aðal. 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 Veita. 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 Jarðvegur. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Verslun. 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 Æsku. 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 Sveifla. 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 Hamingjusum. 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 Tilkynna. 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 Aðal. Aðal. Veita. Veita. Jarðvegur. Jarðvegur. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Slaka á. Slaka á. Verslun. Verslun. Æsku. Æsku. Sveifla. Sveifla. Hamingjusum. Hamingjusum. Tilkynna. Tilkynna. Vængur. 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 Aðgerðalaus. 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 Mannfjöldi. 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 Öld. Öld. Öld.
Öld. Dónalegur. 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 Leiða. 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 Huga. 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 Fylgja. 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 Þjófur. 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 Frumuveður. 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 Vængur. Vængur. Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Öld. Öld. Dónalegur. Dónalegur. Leiða. Leiða. Huga. Huga. Fylgja. Fylgja. Þjófur. Þjófur. Frumuveður. Frumuveður. Rátt. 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 Eyðimörk. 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 Engill. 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 Lyfta. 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 Hreyfing. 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 Kenna. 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 Tvisvar. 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 Átak. Átak.
Átak. Átak. Einmitt. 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 Ræða. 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 Rátt. Rátt. Eyðimörk. Eyðimörk. Engill. Engill. Lyfta. Lyfta. Hreyfing. Hreyfing. Kenna. Kenna. Tvisvar. Tvisvar. Átak. Átak. Einmitt. Einmitt. Ræða. Ræða. Feimin. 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 Glæpur. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skipa. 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 Góðgerðarstarf. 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 Reikistjarna. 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 Jarða. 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 Heiðarlegur. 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 Fullorðinn. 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 Tilkynna. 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 Feimin. Feimin. Glæpur. Glæpur. Skiftast á.
Skiptast á. Skipa. Skipa. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Reikistjarna. Reikistjarna. Jarða. Jarða. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Fullorðinn. Fullorðinn. Tilkynna. Tilkynna. Finnst. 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 Höfuðborg. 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 Skortur. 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 Til. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rót. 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 Staðreynd. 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 Útsending. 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 Æfa. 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 Flókið. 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 Finnst. Finnst. Höfuðborg. Höfuðborg. Skortur. Skortur. Til. Til. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Rót. Rót. Staðreynd. Staðreynd. Útsending. Útsending. Æfa. Æfa. Flókið. Flókið.
Starfa. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Bardaga. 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 Hætta. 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 Drulla. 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 Snjallt. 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 Kvikmynd. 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 Óvinur. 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 Rökrétt. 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 Minka. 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 Starfa. Starfa. Átta sig á. Átta sig á. Bardaga. Bardaga. Hætta. Hætta. Drulla. Drulla. Snjallt. Snjallt. Kvikmynd. Kvikmynd. Óvinur. Óvinur. Rökrétt. Rökrétt. Minka. Minka. Endurskoðun. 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 Heyrnarlaus. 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 Gestgjafi. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum.
í gegnum hæpni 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 tilhneigu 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 innan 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 meðal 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 dugleir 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 varla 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 endurskoðun endurskoðun heyrnarlaus heyrnarlaus gestgjafi gestgjafi í gegnum í gegnum hæpni hæpni tilhneigu tilhneigu innan innan meðal meðal duglegir duglegir varla varla samþykkja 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 duft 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 sigla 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 tól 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 þar til þar til þar til þar til fjarlæga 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 markfalda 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 ástæða ástæða
Ástæða. Ástæða. Skuggi. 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 Tækifæri. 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 Samþykkja. Samþykkja. Duft. Duft. Sigla. Sigla. Tól. Tól. Þar til. Þar til. Fjarlæga. Fjarlæga. Margfalda. Margfalda. Ástæða. Ástæða. Skuggi. Skuggi. Tækifæri. Tækifæri. Banka. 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 Eðlilegt. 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 Örlítið. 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 Framtíð. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Búast. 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 Nauðsynlegt. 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 Því. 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 Dagblað. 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 Blindur. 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 Banka. Banka. Eðlilegt. Eðlilegt. Örlítið.
Örlítið. Framtíð. Framtíð. Bæta við. Bæta við. Búast. Búast. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Því. Því. Dagblað. Dagblað. Blindur. Blindur. Hitastig. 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 Krukku. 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 Tengja. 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 Minnstur. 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 Koti. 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 Fjall. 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 Alvöru. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Áskorun. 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 Kurtes. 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 Hitastig. Hitastig. Krukku. Krukku. Tengja. Tengja. Minnstur. Minnstur. Koti. Koti. Fjall. Fjall. Alvöru. Alvöru. Ruggla saman. Ruggla saman. Áskorun. Áskorun. Kurtes. Kurtes.
Sækjum. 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 Húsgögn. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Snyrtilegur. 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 Engin. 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 Nokkrir. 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 Virkur. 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 Geisla. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vináttu. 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 Sækjum. Sækjum. Húsgögn. Húsgögn. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Engin. Engin. Nokkrir. Nokkrir. Virkur. Virkur. Geisla. Geisla. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vináttu. Vináttu. Útskrifast. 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 Verin. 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 Kallkins. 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 Underbúa. Underbúa. Underbúa.
Undirbúa. Mæta. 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 Verð. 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 Hlýða. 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 Starf. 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 Mars. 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 Trust. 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 Útskrifast. Útskrifast. Verin. Verin. Kallkyns. Kallkyns. Undirbúa. Undirbúa. Mæta. Mæta. Verð. Verð. Hlýða. Hlýða. Starf. Starf. Mars. Mars. Traust. Traust. Tilgangur. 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 Laun. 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 Alveg. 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 Þvottahús. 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 Risastort. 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 Hella. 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 Framleiða. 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 Snúa. Snúa.
Snúa. Snúa. Veðja. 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 Lofa. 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 Tilgangur. Tilgangur. Laun. Laun. Alveg. Alveg. Þvottahús. Þvottahús. Risastórt. Risastórt. Heilla. Heilla. Framleiða. Framleiða. Snúa. Snúa. Veðja. Veðja. Lofa. Lofa. Vafi. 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 Mikilvægt. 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 Sérstakt. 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 Hæð. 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 Frelsi. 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 Þó. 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 Blessun. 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 Hala. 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 Fullkomin. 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 Þróa. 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 Vafi. Vafi. Mikilvægt. Mikilvægt. Sérstakt.
Sérstakt. Hæð. Hæð. Frelsi. Frelsi. Þó. Þó. Blessun. Blessun. Hala. Hala. Fullkomin. Fullkomin. Þróa. Þróa. Nema. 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 Tímaritið. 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 Erfitt. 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 Nó. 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 Vinna. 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 Menta. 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 Meðan. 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 Beint. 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 Vondur. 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 Skin. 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 Nema. Nema. Tímaritið. Tímaritið. Erfitt. Erfitt. Nó. Nó. Vinna. Vinna. Menta. Menta. Meðan. Meðan. Beint. Beint. Vondur. Vondur. Skin. Skin.
Heila. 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 Ull. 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 Með. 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 Bakgrunnur. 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 Líkamlegt. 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 Setning. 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 Sápu. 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 Eitur. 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 Bardagi. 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 Hita. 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 Heila. Heila. Ull. Ull. Með. Með. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Líkamlegt. Líkamlegt. Setning. Setning. Sápu. Sápu. Eitur. Eitur. Bardagi. Bardagi. Hita. Hita. Ritgerð. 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 Skell. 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 Reglulega. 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 Dælt. Dælt. Dælt.
Dælt. Skuld. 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 Birtast. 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 Þjást. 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 Merki. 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 Kvíða. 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 Útskýra. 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 Ritgerð. Ritgerð. Skell. Skell. Reglulega. Reglulega. Dælt. Dælt. Skuld. Skuld. Birtast. Birtast. Þjást. Þjást. Merki. Merki. Kvíða. Kvíða. Útskýra. Útskýra. Met. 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 Ermi. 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 Grava. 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 Hrættur. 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 Undarlegt. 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 Skína. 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 Kostur. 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 Fræ. Fræ.
Frei. Frei. Mith. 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 Viss. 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 Met. Met. Ermi. Ermi. Grava. Grava. Hrættur. Hrættur. Undarlegt. Undarlegt. Skína. Skína. Kostur. Kostur. Fræ. Fræ. Mið. Mið. Viss. Viss. Vandræði. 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 Samtals. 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 Her. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Sérstaklega. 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 Byrja. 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 Virði. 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 Málfræði. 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 Ná. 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 Vandræði. Vandræði. Samtals. Samtals. Her.
Her. Gisti heimili. Gisti heimili. Sérstaklega. Sérstaklega. Byrja. Byrja. Byrði. Byrði. Berg. Berg. Málfræði. Málfræði. Ná. Ná. Sal. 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 Bending. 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 Ferð. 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 Jafnvel. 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 Beia. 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 Hæl. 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 Olusk. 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 Vaksa. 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 Villa. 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 Kvarta. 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 Sal. Sal. Bending. Bending. Ferð. Ferð. Jafnvel. Jafnvel. Beia. Beia. Hæl. Hæl. Olusk. Olusk. Vaksa. Vaksa. Villa. Villa. Kvarta. Kvarta.
Náttúran. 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 Strand. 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 Giská. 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 Ýmsar. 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 Sjón. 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 Tevja. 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 Spjall. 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 Bilið. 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 Klárt. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Náttúran. Náttúran. Strönd. Strönd. Giská. Giská. Ýmsar. Ýmsar. Sjón. Sjón. Tefja. Tefja. Spjall. Spjall. Bilið. Bilið. Klárt. Klárt. Taka þátt. Taka þátt. Spenntur. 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 Íbúð. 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 Ríkur. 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 Á milli. Á milli. Á milli.
Ámittli. Endanleg. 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 Hækka. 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 Þræll. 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 Sviði. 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 Niðurstaða. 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 Deila. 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 Spenntur. Spenntur. Íbúð. Íbúð. Ríkur. Ríkur. Ámittli. Ámittli. Endanleg. Endanleg. Hækka. Hækka. Þræll. Þræll. Sviði. Sviði. Niðurstaða. Niðurstaða. Deila. Deila. Málmur. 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 Skipstjóri. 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 Tjá. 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 Navi. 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 Virðingu. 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 Bráðna. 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 Venjulega. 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 Markmið. Markmið.
Markmið. Markmið. Líka. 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 Fjórðungur. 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 Málmur. Málmur. Skipstjóri. Skipstjóri. Tjá. Tjá. Navi. Navi. Virðingu. Virðingu. Brána. Brána. Venjulega. Venjulega. Markmið. Markmið. Líka. Líka. Fjórðungur. Fjórðungur. Yngri. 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 Umhverfi. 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 Hugur. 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 Sandur. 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 Tugi. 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 Sjóða. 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 Rómantísk. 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 Laus. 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 Starfsfólk. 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 Laukur. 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 Yngri. Yngri. Umhverfi. Umhverfi. Hugur.
Hugur. Sandur. Sandur. Tví. Tví. Sjóða. Sjóða. Rómantísk. Rómantísk. Laus. Laus. Starfsfólk. Starfsfólk. Laukur. Laukur. Pilla. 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 Vitlaus. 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 Nemandi. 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 Útsýni. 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 Svo. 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 Nál. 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 Undir. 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 Upphátt. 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 Kasta. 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 Dómi. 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 Pilla. Pilla. Vitlaus. Vitlaus. Nemandi. Nemandi. Útsýni. Útsýni. Svo. Svo. Nál. Nál. Undir. Undir. Upphátt. Upphátt. Kasta. Kasta. Dómi. Dómi.
Fyrirgefa. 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 Skjóta. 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 Staða. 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 Jafnt. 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 Jarðaber. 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 Keppni. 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 Járnbrautum. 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 Festi. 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 Skartgripir. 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 Ljóð. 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 Fyrirgefa. Fyrirgefa. Skjóta. Skjóta. Staða. Staða. Jafnt. Jafnt. Jarðaber. Jarðaber. Keppni. Keppni. Járnbrautum. Járnbrautum. Festi. Festi. Skartgripir. Skartgripir. Ljóð. Ljóð. Tyggja. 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 Sekur. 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 Mögulegt. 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 Fast. Fast. Fast.
Fast. Verkalýðsfélag. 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 Menning. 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 Sturtu. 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 Lof. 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 Gott. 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 Verski. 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 Tyggja. Tyggja. Sekur. Sekur. Mögulegt. Mögulegt. Fast. Fast. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Menning. Menning. Sturtu. Sturtu. Lof. Lof. Gott. Gott. Verski. Verski. Skoða. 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 Maga. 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 Slys. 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 Aun. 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 Bráð. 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 Svipað. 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 Dauður. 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 Verkefni. Verkefni.
Verkefni. Verkefni. Kanski. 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 Náungi. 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 Skoða. Skoða. Maga. Maga. Slys. Slys. Án. Án. Bráð. Bráð. Svipað. Svipað. Dauður. Dauður. Verkefni. Verkefni. Kanski. Kanski. Náungi. Náungi. Háskóli. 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 Listi. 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 Flæði. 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 Lög. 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 Hvenar. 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 Samband. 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 Back. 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 Blaði. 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 Ákæra. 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 Sammála. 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 Háskóli. Háskóli. Listi. Listi. Flæði.
Flæði. Lög. Lög. Hvenar? Hvenar? Samband. Samband. Back. Back. Blaði. Blaði. Ákæra. Ákæra. Sammála. Sammála. Fær. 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 Fara. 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 Keppinautur. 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 Ramma. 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 Jörð. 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 Skipta. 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 Einkennisbúningur. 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 Þyngd. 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 Skattur. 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 Brenna. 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 Fær. Fær. Fara. Fara. Keppinautur. Keppinautur. Ramma. Ramma. Jörð. Jörð. Skipta. Skipta. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Þyngd. Þyngd. Skattur. Skattur. Brenna. Brenna.
Nágranni. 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 Hvítkál. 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 Pottur. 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 Stríð. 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 Opinber. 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 Venta. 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 Rúm. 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 Tungu. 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 Annaðkvost. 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 Batna. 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 Nágranni. Nágranni. Hvítkál. Hvítkál. Pottur. Pottur. Stríð. Stríð. Opinber. Opinber. Venta. Venta. Rúm. Rúm. Tungu. Tungu. Annaðkvost. Annaðkvost. Batna. Batna. Hryllingi. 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 Eia. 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 Aldrei. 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 Leith. Leith. Leith.
Leif. Brúðkaup. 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 Áhersla. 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 Ósegur. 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 Melungs. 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 Renna. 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 Auður. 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 Hryllingi. Hryllingi. Eyja. Eyja. Aldrei. Aldrei. Leið. Leið. Brúðkaup. Brúðkaup. Áhersla. Áhersla. Ósegur. Ósegur. Melungs. Melungs. Renna. Renna. Auður. Auður. Járn. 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 Musteri. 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 Rafmaks. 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 Cross. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Rulla. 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 Eik. Eik.
Tomare. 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 Höndla. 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 Járn. Járn. Musteri. Musteri. Rafmagns. Rafmagns. Kross. Kross. Æfa sig. Æfa sig. Rúlla. Rúlla. Dómari. Dómari. Höndla. Höndla. Neta. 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 Dæmi. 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 Þekki. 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 Skulda. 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 Ævintýri. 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 Boye. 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 Herferð. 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 Falleg. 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 Reiður. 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 Samfélag. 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 Neta. Neta. Dæmi. Dæmi. Þekki. Þekki. Skulda.
Skulda. Ævintýri. Ævintýri. Bogi. Bogi. Herferð. Herferð. Falleg. Falleg. Hreiður. Hreiður. Samfélag. Samfélag. Stormur. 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 Þægilegt. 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 Móta. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Vakna. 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 Einmana. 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 Virðast. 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 Vonsvikin. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Ford. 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 Stormur. Stormur. Þægilegt. Þægilegt. Móta. Móta. Hætta við. Hætta við. Vakna. Vakna. Einmana. Einmana. Virðast. Virðast. Vonsvikin. Vonsvikin. Búa til. Búa til. Ford. Ford. Kanski. Kanski.
Kanski. Kanski. Hlutfall. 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 Hluti. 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 Heimskur. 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 Strax. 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 Rött. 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 Hort. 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 Skin. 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 Hermaður. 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 Pita. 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 Kanski. Kanski. Hlutfall. Hlutfall. Hluti. Hluti. Heimskur. Heimskur. Strax. Strax. Rött. Rött. Hort. Hort. Skin. Skin. Hermaður. Hermaður. Pita. Pita. Pakki. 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 Mitte. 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 Útbreitt. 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 Klifra. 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 Lána.
Lána. Lána. Lána. Festa. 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 Hraður. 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 Saga. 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 Þorp. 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 Áhuga. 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 Pakki. Pakki. Mitti. Mitti. Útbreitt. Útbreitt. Klifra. Klifra. Lána. Lána. Festa. Festa. Hraður. Hraður. Saga. Saga. Þorp. Þorp. Áhuga. Áhuga.